ไปอ่ะตุ๋ยพวกฝนที่ไม่ได้ไป3-4 คืนแล้วเนี่ยอาจารย์แดงเรียบร้อยไปแล้วนะผู้ใหญ่เดี๋ยวไปเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่าเป็น These two health workers are zipping up their PPE suits, putting on masks and face shields, and slowly climbing into a boat on the banks of a countryside canal. This is the best way for them to ensure remote communities in Samut Prakan, a province on the fringes of the capital Bangkok, get access to health checkups as the country struggles to slow the spread of coronavirus. The workers travel along this small canal every day to provide swab tests for COVID-19 patients who are in self-isolation in the already isolated communities. Charanrat Chayabut, a public health officer who has also been conducting nose and mouth swab tests on other villagers, said that some village areas can't be accessed by land, so they need to travel by boat or raft to check on COVID-19 patients. Local people also help by providing the transport a narrow wooden boat with a small engine. ก็สำหรับกรณีที่เป็นผู้ป่วยที่บ้านนะคะเราก็จะมีการซักประวัติแล้วก็สอบถามอาการผู้ป่วยนะคะในแต่ละวันนะคะแล้วก็เราก็จะดูอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยนะคะเพื่อป้องกันแบบภาวะการติดเชื้อนะคะแล้วก็สอบถามอาการนะคะก็คือดูอัตราการหายใจต่างๆนะคะแล้วก็ดูลักษณะการหายใจนะคะถ้าโดยส่วนตัวก็คือเราก็ต้องทำเพื่อคนไข้อะค่ะแต่ว่าคือการเดินทางก็อาจจะไม่สะดวกแต่คือก็จะมีทางทีมผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อสม.ของพื้นที่อะค่ะที่ให้การดูแลอำนวยความสะดวกค่ะคือเขาก็จะมีเรือของชาวบ้านนะคะที่ช่วยในการนำพาเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจ The health authority estimates that about 10% of the 60 households in the village are infected with COVID-19. Though Charanrat and other officials are able to reach the patients for now, they are concerned that the virus keeps spreading even in these remote areas. ตอนนี้สถานการณ์ก็คือเป็นห่วงประชาชนนะคะเพราะว่าหนึ่งคือด้วยตัวของเจ้าหน้าที่ที่รพสต.เองนะคะก็คือจำนวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีไม่มากนะคะแต่ว่าจำนวนผู้ป่วยเนี่ยแล้วก็ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่รอตรวจเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกวันแล้วก็ผู้ป่วยที่จะต้องเข้ารักษาเพื่อรอเตียงอะไรเงี้ยก็เพิ่มจำนวนขึ้นทุกวัน Thailand reported 13,002 new COVID-19 cases on Wednesday, the sixth consecutive day of record infections, as it deals with its longest running and most severe outbreak so far.